Yo, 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 koman i lé La Rényon ? La, avèk Boubone Dalon. Alors, ce soir, c'est première répèt pour Soul Kamayann en prédiction pour le prochain concert qui arrive là, le 30 novembre, bientôt en l'air. Donc, on est là ce soir avec toute une petite équipe. Timothée Zeni, trompette, Daël, guitare, Cyprien Zeni, le chœur, Willy, Rambo Atsilinason. Ouais, Willy, ouais, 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 Willy, ouais. Idriss, percussion, Mathieu Briand, clavier, Zlatan Ibrahimovic. Ibrahimovic à la batterie, Christophe Zogonès aux percussions. Et puis, bon, ben, il manque encore des éléments à soir. On aura d'autres invités, on aura Étincelle Maloya en première partie. Et puis, c'est un super gros soirée avec tout le monde qui l'a fait, donc, ouais, la concert église. Et puis, voilà quoi, nou atann azot an mas, nou donn azot randévou le 30 novembre, si Bondié la pitié. D'ici là, ben, tienbo ansanm. Et puis, ben, big, big up azot tout. Rendez-vous le 30 novembre 2013, 20 heures, Grantaire. Saint-Denis. Tienbo ansanm la. Yeah! Afrika, sé pou moin, sé pou mon lanvi. Falé moin dékri, falé moin dékri. Afrika, sé nou, sa sé vréman toi. Pétèt mi oubli, non, mé kékshoz défoi. Papa dan la gor, pétèt i dormi, i fé o pèrsoir, ti fé pa sa. Papa dan la gor, sa konm zétoil i bri, kan i ariv le soir.